long before our gala. Well, it is time to wake up because we need to meet the judges. It's International 2011. Możemy jeszcze raz, przepraszam. Na żywo z Płocka, proszę Państwa. Tyle, co przyjechaliśmy z obozów Beauty Camp po to, by pracować przy tym, co na co dzień robimy. Mistrz Supernational, jutro Miss Polski. Cóż, zapraszamy na zimowiska. Jesteśmy profesjonalistami, na co dzień pracujemy przy takich rzeczach po to, by zimowiska i obozy były jeszcze bardziej profesjonalne, jeszcze lepsze. Zapraszamy na zimowisko i pozdrawiamy wszystkie nasze uczestniczki Beauty Camp 2011.